ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯎꯁꯤꯡ ꯄꯤꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯇꯪꯗꯨ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯐꯤꯚꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯂꯃꯥꯏ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯟꯗꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛꯀꯤ ꯂꯣꯟꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯀꯦ ꯃꯣꯅꯣꯝ ꯈꯨꯜꯗ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯁꯥꯕ RCC ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯣꯡꯊꯣꯝꯕꯝ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ State asigi chawkhat thaurangi thabak pumnamak maning halle haibase ngarang thamkiba budget estimate aduna mayek sengna takle haina opposition ke member MLA ke Megachandana house thamkhre. Relief camp te laiba sing masa gi yumda hanjil halu haiba demand da lakiba khongchat ama thingnaba hodabada police ka mukna khre paw lobu changba pawmi ama police na purakpadagi shokle. Amade paw lobu chatpa pawmi purakpagi matangda chief minister ga pawmi shinga unakre chief minister na chap chab action lakhotani haibage thazam pirakre. Kurumzare Times of Manipur pizza bat numidangi pau miding tarp namakpu DAYAPATI SENJAM tram nok chare haujuk pau sandok na pizare lamdam asida mahausagi tangdu laitaba phibam puraknaba ngasidagi anawba lamai ama hangdokpa horani haina Manipur gi chief minister Nongthomam Birena phongdokre wafam ase haujuk chathariba Manipur Legislative Assembly gi budget mifamda agenda number 3 oina budget estimate ki general discussion da opposition gi members se yauna pukhalaki bo wafam se gi matang da sengdokladuna finance ki 400 poriba chief minister Nongthomam Birena phongdokibne budget estimate ki general discussion aduda members singna thamlakhiba tongan tongan wafam singi maramda sengdokladuna house ki leader chief minister N Birena hai Manipur da oiba economic ge fibam amade inflation wangliba ase hojik tholiba irang asiga pari leinadaba nate adumakpu employees singi thagi tolop pending amata lehende inflation wangliba ase sud nem hannaba lenga asina angamba thakta honare hojik tholiba irang ase lakshin naba honabada miyam gi luchingbo oina leiriba aikhogi thodang chawi relief camp singda lairiba inmate singi pungning fathaduna irang ase punna loishinaba honabina se luchingba oiriba aikhoina emotion da thabak tawdabana phagani relief camp ki inmate sing masa gi yumda hekta hanjinba yakhiroi hojik tholiba ase lanni masida miyoi kaya ama lekidre kaya amana asok apan nangkre amade yum kaya maina chakrabani maram aduna irang ase politicize tawduna inmate singda awaba pigumse law and order gi fibamna mafam kharada Changthok Changsin tawbada khudong chadaba oire thokliba issue ase tampakta leiriba aikoi masal gi marakta nate adubu issue asida politics laurakpadagi aikoi masal gi marakta tokhai tana hanga tawre relief camp ke inmate singda irang tawnaba insilaga leirapade waroshin purapang ngamloi ngasi maksu silchar da furup khuding mak ke miyoi sing yauna wari sanakre law and order gi fibam na maram oiraga changba yadaba mafam sing changhan naba akanum ongdo honade Lairiba MLA Yankai asina warif lauraga inmate sing masa gi payumda hanjin hambe yaroi adubu makoi sing ase masa gi maram namda khunta lekta naba lengak na lokhatpa yaba thorang pumno lokhale masida yum mai chakraba singi yum nangna sanaba senthang fawba kaithaba lekre security gi meeting da masa gi yum da changba yaraba sing leinaba yawnei mamang chahi da law ubangam khidaba lofam sing chahi asida di security gi jackson thoranga loidana law unaba hokre Irang asi hawalakpada lupa crore lising anigi special package ama pibinaba center detection ke adu package adugi saruk ama oina lupa crore chamanga hanbagi oina pirakpa lekre matung tarakpo oina state asida thokiba hailstorm amade ichawna maram oiraga package ama pibinaba su center detection kre haina chief minister Nongthomam Birena makha chana phongdokhe ngasigi budget estimate ki general discussion aduda
opposition के member MLA K Ranjit, MLA K Mega Chandra, MLA TS Lokeshwar, MLA Okram Surjakumar amadi ruling के MLA Sheikh Nurul Hassan ngarang Chief Minister N Birena thamkiba budget speech adugi mutangda makoi ki oiba apen pedi wafong kaya house thamkhe Hojiki situation sida koi emotionally leader ekhoi na kitang phadharaga mayam ge elected member ekhoi na sarkar pairiba law seme be koi na kitang phadharaga laibak thirabi relief camp da leiriba kholiba consult torga situation ji hana solve tongna ba khona borom da mai wonsen haninge honorable speaker sir ekhoi na emotional way na chatragadi mayam loi tholani relief camp da gi loi tholani siri tarogadi thoke khalam da bu su thoga kana gadra ga na khalakani ma ge hogi be MP election du da ka da kahalo yumda hanjanan ge ka da kahalo yumda hanjanan ge adu gi shoram be adu yumda hanjan ba je da khudut hanjan badi yaro ba sogna rizil lane ba sogna rizil lane mi siner bane mi no mai kapner bane mi asai da gari thingai na magi khana badu nate ba sigi sogna ris asai da gari ma thingai na re da khana badu nate ba on this will sir masi khana rise no mai pai ba la lo ba loop yaur kanda kana da mi hatna mai thadana tawru sigi policy program matam low bu changni I ngarang su thang difference committee mayama central level yauna semaga honori ngangnari tawri positive su lae handare no ka ta kwere no ja mi sina da kwere no Chandel amasong Kaching district ke lona badal leibak ke molnom khulda lenga ke ayabai yaudana saba RCC thong adu soidana thugai gani haina Chief Minister nong thomam birena phondukre Wafom asingasi Jathakiba Manipur Legislative Assembly ki ayuke session na pangthokpa question answer gi matamda sugnu esigi MLA K Ranjit na hanglukpa wahangi pakumda Chief Minister nong thomam birena phondokibane question answer gi pungfom da MLA K Ranjit na hanglakhiba wahangdi Chandel amasong Kaching district ke lona badal leibak ke molnom village ja lenga ke ayabai yaudana furup amagi piyoi sina RCC thong sagal hairiba asi chumra chumlagadi hiram asida lenga na kari meeting changbal leirabagi haibasine MLA K Ranjit ki wahangi pakum piraduna home gi 400 puriba Chief Minister nong thomam birena hai lenga ki ayaba yaudana ke molnom village ja lona yadaba mongda RCC thong sagal haibagi report fangki lei haiba wafam thamke Chief Minister ki pakum adubo counter tawraduna MLA K Ranjit na makatana hai mahakna hangliba wahangi pakum ase chap chana thong saban lei natraga leite haina mayek sengna pakum pibagi mahut report fangki lei hairiba asina takpade tawningba tawrasanu haibagi mamichai Hiram asida lenga ki daite yaudaba manba maongda pakum pirakpa ase peningai oide haina MLA K Ranjit na phondokhe MLA K Ranjit ki wafam aduda Chief Minister N Birena makhatana pakum piraduna hai lona yadaba maongda sagatliba RCC ki thong ase khudakta sabat lepnaba lenga na Chandel district ki DC da order thoktuna khankhre maduga iroinana security force ke personnel seng mafam aduda changsanduna thong saba adu lephankhe kanagumba amattana lenga ki ayaba yaudana thong ase makhatana saba yaroi Hairiba thong ase tanja ama yenglaga soidana maki thugai gani haina Chief Minister N Birena makha chana phondokhe State ase ki chawkat thaurangi thabak pumnamak maning hale haibase ngarang thamkiba budget estimate aduna mayek sengna takle haina opposition ki member MLA K Mega Chandra house thamkhre Wafam ase finance ki 400 puriba Chief Minister N Birena rang house thamkiba budget estimate aduga mari lainana ngasigi assembly session na pangthokpa budget estimate ki general discussion da mahangna phondokhibane opposition ki member mari amadi ruling ki member amana makoi ki oiba wafam sing thamnakhiba general discussion aduda MLA K Mega Chandra na hai handaki budget ase mamang chahi ka yengnarubada pe masina state asigi chawkat thaurangi thabak ase maning hale haibadu takle Budget haibase state amagi administration ge yanglin saru oiribane adubo mamang jahidagi handakna crore chani rom hantarapa haibase laibak thibane madusu state ki economy phattana laiba tanja amadane haujuk oiriba state asigi economy gi phibam ase fagatnaba center dagi package amat lawraga menkhatna bokonaga dabane awaba kaya mayok nari bam jam gi dama ahenba senfam budget ta haibase lenga ase chawthok chaningai oigani pambai ama sejinaduna handaki budget ase chawthoknaba amadi mahi chana bokon ase handaki budget ase piklabasu tax lawbadadi ahongba amata leite miyam gi chawkat thawranga mari leinaba scheme kaya budget ase mamita dabra haina khali loinana major department singi development program sembagi wafam so handaki budget ase da pande loinana asa amasung anganwadi workers singi welfare ga mari leinaba amata reflect tawte
पुमनमक्सिंग असगी मथक्ता बजट एस्टिमेट पुथोक्ट्रिङै ममांगदा थम्फम थोकपा इकोनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट थमखिदबा अदु नुंगाइतबा फावी हाइना एमएलए के मेघचंद्रन मखा ताना महाकी वारोल हाउस थमखे इरांग असिना मरम ओइरगा लांजेनदुना रिलीफ कैंप चंगदफम लौदुना लेरिबसिंग मसा मसागी युमदा हंजिलहलु हाइबा डिमांडा कमिटी ऑन प्रोटेक्शन ऑफ मैटे विक्टिम्स मोरेन सिंधुना इनमेट सिंगना मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली फाउबा खोंजंग नंसिनबा होनबदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस अमसुंग खोंजंगलोई सिंगी मरक्ता चाउ मुकनबा थोखरे इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट के मनुंग चना अकामपाता लेबा आइडल गर्ल्स कॉलेज च लेबा इनमेट सिंगना खोंचट असे चटपा हौरकपदा मांगजौनना सेम सादुना लेरंबा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट पुलिस के टीम अमना रिलीफ कैंप के गेट चगे थोरक्तनबा मेगाफोन की खुथांगदा चेक्सिनवा थमखे खोंजंगलोई सिंगना खोंजंग अदु चटनबगी दमक रिलीफ कैंप अदु के गेट लांथोरकबा मतंग अदुदा पुलिस की माइकेदगे चेयर गैस सेल अमदि स्मोक बॉम्ब कापसिनदुना याम अदु तनखाइनबा होनखे पुलिस ने चेयर गैस अमसुंग स्मोक बॉम्ब कापसिलुबा अदुदगे रिलीफ कैंप अदुदा लेबा मियोय खरना पुलिस दा फाबिरो हाइदुना चेंसिलखे मतंग अदुदा खोंजंगलोई सिंग अमदि पुलिस अनि की माइकेदा चाउना मुकनबा थोखे मखा ताना असुम मुकनरकपदगे मियाम अदुबु तनखाइनबा होनबदा पुलिस ना अहेनबा चेयर गैस सेल अमदि स्मोक बॉम्ब कया सिजिनबगा लोइनना नोंमै राउंड खरा ब्लैंक फायर तोखे पुलिस की एक्शन अदुना मरम ओइरगा थौदोक थोकलिबा अकामपाट लंबीगा हेक ताइनना लेदिबा ईस्टर्न आइडल स्कूल गे माइरोय खरा पाखतुना वांथबा यावरकपदगे स्कूल अदुगे ओजासिंगना पुलिस दा चेयर गैस सेल अमदि स्मोक बॉम्ब सिजिनदनबा लाउखे अंगांसिंग अदुबु सेननबा होनबदा ओजासिंग अदु अचौबो खुदोंग चादबा अममायनखे पुलिस का ngaihak muknaraba matungda khongjangloy sing aduna पुलिस की अथिंगबा अदु नमखाइदुना मखा ताना खोंजत अदु चनबा होनखे खोंजंगलोय सिंग अदुना अकामपाट लंबीदगे थोरकलगा सिंगजमै कोंगबा रोड यौरकपा मपादा पुलिस की एक्शन अदुना मरम ओइरगा मियोय खरा असोक अपनखे थौदोक अदुदा सोकलबा सिंग अदुदे सलाम तोंबा चही निफुका तरुक सोइबम रोबर्ट चही तरागा निपान नावलैमा सौराकपम चही निफु अमदे युमनाम इबे चाउबि चही हुमफु मरीदे असोकपा सिंग अदु एम्बुलेंस सिजिनदुना लाइकननबा हॉस्पिटल दा पुखतखे चैरक अदुदा थौदोक अदुगी पाउ लौब चंगलुबा इंपैक्ट टीवी न्यूज की पाउमे आरसी मंगांगचा मणिपुर पुलिस के सब इंस्पेक्टर अमना किन्ना थिलकपदगी असोक अपनखे सोकलबा पाउमी आरसी मंगांगचाना फोंदोरपगी मतुंग इना मफम अदुदा पाउ लौब चंगबदा वहंग पहंग अमदा तौदना मणिपुर पुलिस के एसआई अदुना किन्ना थिंजलखि बने महाक मसामक पाउमीनी हाइना सक ताकलबा फाउबा महाके मोबाइल फोन अमदे कैमेरा मुंदुना थुगाइखे मसगी मथक्ता पुलिस ऑफिसर अदुना पाउमीदा हातोकनी हाइना फाउबा खेलमके हाइनसो महाकना मखा ताना फोंदोरकले तुंगदा सोकलबा आरसी मंगांगचा राज मेडिसिनी दा पुकतुना लाकनखे खोंजलोय सिंग अदुना खोंजत अदो मखा चथरक्तुना सिंगजमै कोंगबा रोड लाकपदा पुलिस की माइकेदगी लेपतना टियर गैस सेल अमदे स्मोक बॉम्ब सिंग सिजिनदुना मियाम अदुबु लाक्सिनबा होनखे मदुदा लंबी परिंग असिदा लेबा संबानजुरम चाउबा मेमोरियल इंग्लिश स्कूल गे माहिरोय खरसु वांथरखे खोंजंगलोय सिंग अदुना स्कूल असगी मपा यौरकपदा लेंगाकना पीबा चाक एनसांग चानिंग्रे इसाना तांजबा हुमांगबलगी चरा चाहनबिरो हाइबा डिमांड तौदुना पुखम तेंकोट कया पथोक्तुना खिंगदुना खोंगबा हौरखे थौदोक थोकलिंगै मरक अदुदा हौजिक चथरिबा मणिपुर लेजिस्लेटिव असेंबली मिफम के 0 आवर की मतमदा सुगनु एसे के एमएलए के रंजितना थौदोक असेगी मचांगदा हाउस पुखतखे खोंजंगलोय सिंगदा खुद थाबा अमदे का हेनबा थोंग सिंग असे लेबहनबा मणिपुर पुलिस के मकोक थोंबा ऑफिसर सिंगदा ऑर्डर पिबियु हाइनसो एमएलए ना हाउस के पुनिंग चिंगनखे खोंजंगलोय सिंगना पुलिस के अथिंगबा अदुबु दमखाइदुना सिंगजमै चिंगा मखोंग तमना लाखे मफम अदुदा तोंगान तोंगान माइके कयादगी लाखिबा रैली अदो अमतोय पुनसिलगा अपुनबगी ओइबा खलाउ लाउरबा मचों रैली अदु अकामपाट की रिलीफ कैंप तमना अमु हनखे ngasi खोंचत अदुदा चुरचानपुर मोरेन चिंगबा मफम दगी लांजेनदुना हौजिक तोंगान तोंगान बा रिलीफ कैंप सिंग दे लेदिबा इनमेट सिंग माइके दगी वाफम कया फोंदोरखे बसिंग फाइनेंस की वगैरह कई वगैरह है लान चलागसु आंगांसिंग लेक तमनदबा यादे दो अदगी चादबा यादे थक्तबा यादे अदुदना सरकारना पीबी पिजाबन अदुबो कोई पर्सनल होइना अखोइना तोंगाना लोइन तौजै सरकार की पोस्ट लौवी सरकार की दो मपुम लौबु मतमदा अखोइना साइड तंखाय म सुजागनी तंखाय म यानसिनजगनी दो चाजै हैबदी कोई मियोन सो कोई डिपेंड तौजदे अखोइ ngasi बुकता अखोइना लान चले कनागी ममदसु डिपेंड तौदे मिगी मखा पोनसु हिनिंगदे अखोइ इरोमदम इसाना कनो तौना याम नुंगाइनासु हिंगे हाबगी वासु नचदे अदुबो अखोइ इसागी पांगन इसागी हुमांगमन्ना अदुमाइना वात पादन हिंग मीने कोइसु अदुबो सिदा लान चलक अखोइना लेबु मतमदा याम नुंगाइते हाइतारे कोइसे हुजे अखोइना अदुकी मतिक पेंदे मरमदे अखोइ ngasi मफम मसिदा यौरकलिबसे ngasi की पालिबा लैंगाक अमदे ngasi की इरांग असिबो
ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯟꯕꯤꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯊꯧꯑꯣꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜꯁꯦ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯟ ꯄꯨꯔꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯟꯖꯤꯟꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥ ꯃꯔꯤꯃꯨꯛ ꯁꯨꯔꯕꯁꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯎꯕꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯛ ꯋꯥꯔꯕꯁꯤ ꯆꯍꯤ ꯑꯃꯒ ꯊꯥ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯋꯥꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯝꯒꯗꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯆꯠꯄ ꯈꯨꯟ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯔꯥꯝꯕ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯆꯥꯔꯝ ꯊꯛꯂꯝ ꯈꯪꯗꯒꯦ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯌꯦꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯎꯕꯤꯗꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯆꯦꯡ ꯍꯋꯥꯏ ꯈꯔ ꯄꯤꯕ ꯆꯥꯔꯒ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯐꯝꯃꯤꯕꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯔꯦꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯗ ꯊꯤꯟꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯆꯠꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯞ ꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯪꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯈꯠꯆꯔꯤꯕꯁꯦ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯑꯣꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛꯁꯟ ꯑꯣꯐ ꯃꯩꯇꯩ ꯚꯤꯛꯇꯤꯝꯁ ꯃꯣꯔꯦꯒꯤ ꯆꯦꯌꯔꯃꯦꯟ ꯂꯩꯁꯥꯡꯊꯦꯝ ꯏꯅꯥꯎꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯃꯦ 3ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ 15 ꯐꯥꯔꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯟꯖꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯁꯨ ꯋꯥꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯈꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕꯗꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯒ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯊꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯗꯤꯃꯥꯟꯗ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯣꯏꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯤꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯀꯦꯇꯦꯗ ꯍꯥꯎꯁ ꯁꯥꯅꯕ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣꯁꯤꯡ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯈꯠꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯣꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯗꯥ ꯂꯩꯇꯥꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯥꯡꯑꯣꯏꯅꯅ ꯃꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯧꯈꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯄꯔꯁꯅꯦꯜꯁꯤꯡꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯟꯊꯔꯒ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯜꯂꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯤꯔꯒ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯉꯥꯛꯁꯦꯟꯕꯤꯔꯒ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯣꯇꯤ 100,000,000 ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯩꯊꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯤꯀꯦꯇꯦꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯍꯥꯎꯁ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯥꯅꯅꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯊꯧꯔꯥꯡꯂꯤꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯟꯐꯝꯅꯤ ꯁꯦꯟꯐꯝꯁꯤꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯃꯥꯟꯗꯣ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯃꯣꯔꯦ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯨꯔꯆꯥꯟꯄꯨꯔꯅꯆꯤꯡꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯉꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟ ꯀꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯕꯅꯦ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯣꯄꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯟꯊꯠꯀꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯐꯣꯔꯦꯁꯠꯀꯤ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯀꯟꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯀꯟꯁꯤꯀ꯭ꯋꯦꯟꯁ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯕꯤꯗꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯦꯟꯁꯤꯇꯤꯚ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯥꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯇꯧꯗꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯆꯥꯝꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯐꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯧꯖꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯅ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯐꯝꯃꯤꯕ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯃꯤꯐꯝꯗ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯁ ꯃꯤडियाꯒꯤ ꯈꯨꯠꯊꯥꯡꯗ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ अकामपात आइडियल गर्ल्स कॉलेज रिलीफ कैंप के इनमेट्सिंगना चटखिबा रैलीदा इनमेट्सिंगा पुलिसका मुनरपदगे मियोय कया असोक अपन नंखिबा थौंग अदु माइटे काउंसिल मोरे एमसीएम गे माइकेदगी अकनमोंदा कंडेम तरुकले लेंगा पाबिरिबा अमदि अपोजिशन दा लेबिरिबा मयामसिना खननबा रिली मखक्तम सम समना कोमेन सिंजबा सिदा पुलिस की माइकेदगी यामना साथीबा एक्शन खरा तरुकसि माइटे काउंसिल गे माइकेदगी तमोय सोंगा नुगायतबा अमदि यानिंदबा कोदुकसै मरमदी रेली अदु खोंसांद्रिङै मनुंगदा रिलीफ कैंपदा लैबा प्रजासिंगि लाइफमदा याग्यास अमदि मोंबु कापसिंदना अति खंगनांगिबा अमदि असुक अपन नंगंजिबा मयाम अदुबु मदु अखोय मेते काउंसिलना तमोय सोंगना मदु
यानिंगदे मधु मियोइबा अमदा चथगदौबा एक्शन नत्ते हाबजी थमजनिंगे Akampat Ideal Girls College Relief Camp ke inmate singna chatkiba khongchat amagi pau noba chatpa Impact TV ki reporter RC Mangang Chap Manipur Police ke SI amana tamthina furakpa ado All Manipur Working Journalists Union amasong Editors Guild Manipur EGM na akan mongda condemn tawbagan loinana Manipur ki Chief Minister Nongthomam Birenda point ahum yawba memorandum ama pishinkre ngasi Manipur Press Club ta paumi singi oiba mifam ama pangtoklaba matong Chief Minister Secretariat fauba khongchat ama chatlaba matong pisin khiba memorandum aduda yawriba point ahum adude paumi da khut thakiba police official adugi mathakta logi matong ina action laukhatbiyo amade atubu wild fanghanbiyo paumi shingna thodok amagi pau coverage tawbada state police na karamna loina kadagi haibagi akanba instruction pibiyo amade thodok asika mari lainana Mari lainaba singna pung nifuga nipan ge manungda action laukhatbiyo haibane paumi shingna memorandum pishin balakpa aduga mari lainana Chief Minister Nongthomam Birena hai police na paumi da khut thai hairiba ase akana mongda condemn thawi thodok aduda soklaba paumi amasung asok apan nangkiba yamgi awabada saruk yari paumi da khut thabagi thodok adugi matangda kumna thizilaba matungda hayeng fawbagi manungda matik jaba action soidana khutkane haujuk fawbagi oina video evidence sing yengbadade paumi adu mathau tawduna lezabani haiba khangba ngamle irang tholakpa matamda police personnel singsu tension soidana leramkani adum oinamak police haibase biyanggi punsi amasung lanthum ngaknaba leibani haibase kaidonungda kawridabani hainasu Chief Minister Nongthomam Birena makha chana fongdokhe Paumi soiba dugi dong tai nungai taba saru ya jadi ya duga isa sing soiba ke manung duda laiba mi sing so pasu ado ai kari nong tang kramai ta buno kari no to roga bujiki soiba paumi dubu khuthari bu manung kari gino kramai ta buno ikopna athuba matamda tawr kan dai appropriate action subsana ilogani paumi gi da thoi si paumi gi si police tuna tholak pada mamang ga lejarga magi sumdagi coverage to bo era me adu hoi my card yaw yaw da ba du di matam ki security ki kanone do he khut thaba se ai ma se condemn to he khut thaba I thong to go si paumi ma da condemn to we aduna I sab saba matik sa bai khitang di ticket ki ge aduga action subsana loge na me am hajiba pizir matam mai boy he ma munung da me am da khangan jage aduga hujik soi koli ke du bi ai adumai amju gi president secretary da I kaino magi layeng na ko na bu di I side ki no khara mating pang ga to loi puthok ne khun ma so pusung Chief Minister Nongthomam Birenda memorandum pisiluraba matungda Editors Guild Manipur gi General Secretary Yumnam Rupachandrana hai thodok asagi matangda thijinaba matam khara pinaba Chief Minister na hairakpatike hayeng fawgi matam piramle hayeng fawbada lengangna laukhalakpa action da peli natraga pendi haibadudi response adugi makha polagani amade makha taba kari tawgadagi haibadu khanaragani thodok ase Chief Minister na akan mongda condemn tawrakhe Manipur Legislative Assembly mifam manungda leidingaida takiba pau aduga hojik tholaklaba matungda uriba video evidence asiga adugi matik khenaba leirami haina phongdokpaga loinana Chief Minister na hiram asida kumna thizilaba matungda matik chaba action laukhatkani haibage thajaba pirakle haina so mahana makha chana phongdokhe appropriate action ase kamai longdu no haibada ticket pam di kitang di change ado ticket pajima time frame ma khoina piu haibani time frame je hayeng bawgi manungda ma kari lege do ma khangalage khoi ahan bada mana condemn tawi ko paumi this waina khutha basi condemn tawi tharoi da bani haiba potum di thambire aduga mana hairisi sigi poche ma ticket pam di changi ahan bada mangonda lairamba mana assembly da lairingai da mapandagi tamakpo pau lairamba duga akhoina video evidence utlaba matungda mana SCD incident thoiba mafam duga di kenei na haiba potum ma masa establish ta hore adama DGP unarga asengba kaigi lege pawdu akoi ma lawra kanda hengma manungda di kainom di khangal lage na haire ado koina adu memorandum da hai potu karigumba madu peli pendi habduna heng koi amjugi da amma kanda meeting ma tawkanda khanabagi adu magi response am dingai bum changi na dan thamjage Micham miyamna democratic oiba maongda chatba khongjangda security force singna makha chana ka henba thong chatharaklabadi coordinating committee on Manipur integrity kokomi amade leibak miyamna tumina leithokro haina kokomi na thadorpa churl amana phongdurkli kokomi gi media coordinator yumkhaibam Surjit Kumar khumana kudek piduna thadorpa churl aduna hai irang asina madam oiraga lanjena duna relief camp leiriba miyoi singna masa masa gi yumda hanjinba yanaba leingangna thabuk paikhat piu haiba demand puduna democratic oina khongchat ama chatpane
Maduda security force in a tear gas amade mob bomb kapsinduna asok apan nahan kibatan najada paumi amat tamtina fuki bagal doyana Manak nakpadan labor school game high sing aki akang nangan kibat hawong sing asay kokominan lum na lawi amadi kandam tawi masida chanari ba security personnel sing mathakta lenga na matik job action athuba matam dala ko piyo lanjan naduna relief camp ta changda fam lawduna naiba inmate sing na makhoi gi awaba du kharadang oiraba so ko khan bina ba mapi mapa oiriba lenga ki luching ba sing da democratic oiba mo ongda wakat chaban lakpada security forces sing na tati tawina tobi ba haibase democracy chatli ba lenga amagi aseng bali chatnate Tampaki micham miyamna democratic oiba moongdang wakat kaya puduna miyamgi oiba khongchat ama chatpadana security force na araiba thauna fudoktuna miyamgi wakat put namthanaba konaba aduga chain kuki narco terrorist na maijai miyamgi yung kaya mai thaduna amade micham kaya haduna terrorism gi thabak chatharakpa matamdana central force amadi state force na karisu tawdana tumini jingtuna nei Tampaki micham miyamgi damang central forces amade state forces singna mating pudoktuna security force amade chap chaba mathau adu chain kuki narco terrorist singe mathakta chap chan khut handuna mathau pangthok lamba thoklabade numit manga nigi manungda Manipur da thokliba irang azil loishin bai yarambani hainaso cherol asida palle Haukiba chahi ahum rom asida North East region ki oina paikhat kiba chawkat thawrangi thabak natraga project kaya yamna paikhat pa lekhrabage amade padugi damak kaithokhiba senfam singi matangda marik chumbo wafam thambidaba Manipur gi Rajya Sabha gi member dingthok sana chawba lesembana parliament ta thamkhre Rajya Sabha gi member dingthok sana chawba lesembana supplementary question oina haukiba chahi ahum rom asida development of North Eastern region donor ministry gi maikaidage North East development work natraga project kaya mu paikhat pa lekhrabage haina wahang hangke wahang adugi pakum oina donor minister Jyotiraditya M. Senjam Hai Arunachal Pradesh Yauna region asigi laidiba state sing ase laibak asigi historical cultural amadi economy agenda da maru oiba mafam ama khalli Prime Minister Narendra Modi ki meeting makhada North East region asida ahen meeting thambagan loinana region asida purakliba ahongba sing amade paikhatliba chawkat thawrang singi tamak kaithokliba sanfam singi matangda marik chumuk wafam sing thamke Minister makhata hai Jahi Tararom asida North East ki chawkat thawrangi tamak lupa crore manga dasmik ani kaithokriba yamlaba senfam ase region asigi oina Indian ning tamba fanglaba matung jahi hufutara panga asida amuta thokidre kumja English nation taraga mari taraga manga tagi kingbada lairiba estimate ase lupa crore lising kuntaret ka chamanga oirabadake haukibe jahi da lupa crore lising mari futara mathoiga janipan subna ani da hingatke masi hanagi expenditure ge saruk ahum makai hingalabani haibu pafum su fongdoke DM University ki laiba problem sing athubada loishinaba hodari haina Education Minister J.S. Basanta Kumar na fongdokre wafam basinga se chathakiba assembly session da DM University ki vice chancellor yauna mathau taba staff sing matam chan haptaba amate Manipur Technical University ki exam matam chana pangthok tabagi matangda khangabo assembly constituency ki MLA or Surja Kumar na calling attention oina pukhalaki bo wafam gi pakum oina Minister Basanta Kumar na fongdokibade calling attention adugi matangda sengdokladuna Minister Basanta Kumar na hai GM University ase Association of Indian Universities ke member university ama oibaga loinina UGC Act 1956 ke makhada 2F fanglaba grant in at State University amane University asina graduate amadi postgraduate ke batch mari housing fawda puthokre DMU Act 2017 gi matung ina university asigi thabak thauram singda state government gi thaudang asi yamna chawte university asigi chancellor oriba Manipur gi governor gi meeting makhada university asi chalai bane university asigi vice chancellor registrar amadi staff sing appoint tawba haibase governor gi khutta lei kumja English nation na kurmathoi da pangthokiba DPC gi result ado mamang tha July gi tang 19 result lauthokre masina DM University gi award pa strength ado khara makhai di mekhat pangamlakane DM University ase housing nak accreditation fangnaba process tawba loide University ase makha da leiba college kharaso naki accreditation fangba yaure DMU gi oina staff ki award pa khara leikiba maramna process tawbada matam khara laukibana exam pangthoknaba honabada thinthabani athuba matamda university asige problem sing tawnaba mapigani problem sing solve tawnaba akaramong honari haina Minister Basanta Kumar na makha takhe oza kya gi sanction post lebage habdu 17726 lay aduga
Hausi fill up toraga laibana 11,605 adu vacancy na 6121 lising taruka chama kumathoi na koi hausi vacancy lay aduga asa haibiruba koi ki honorable member concerned schools ingse phajana world class standard sem karna ba koi kan honajari basic infrastructure provide tawna honajari aduga oza wadi bising su tapna koi mention ba honajari hana ai thamjage Puba thangba ngamloidaba selgi demand kaya torokpagi mayokdang ase Consortium of Manipur Petroleum Dealers Fraternity na wakan from Jathakre Petroleum ki product puba driver singsu steading thadokpagi khongjang changsin bahokre IOCL BPCL HPCL amadi Naraya Energy ki apex body amok oriba Manipur Petroleum Dealers Fraternity na silaga kaisampat leimajang laikai ki community hall da pangtokpa wakan from aduda petrol pump sing da aki akang pibikano petrol diesel government ke fixed rate ni Tilhau alugumna mamal hengat pay yade apade puba thangba ngamloi daba demand tawbiganu haina thaba banner sing sizinake wakat mifam aduda sarukya khibe United Brothers khongnang ani karaki provider ngangbam mamjana hai mamang chahigi me tang ahum dege thorakhibe irang asina madam oidaga petrol amasung diesel yonbagi chang asi chade yang khairong hanthade masina madam oidaga petrol pump hangliba sing adugi madi khudong chadaba kaya mayunare Housing Aikoina Fangliba Santong Ase Kumja English Natara Katareta Petrol Mamal Ase liter and Lupa Hufu Doi Piring Matam Aduga Chap Mane Aduba Housing Petrol liter and Lupa Chama Yorabanina Capital the Aduki Matikwangkalakli Nakal Amarom da Santong di Hengalapalite Asumna Kudong Chada Bafibam Kaya Mayok Nading Cherak Asida Puba Tangbang Abloy the Selgi demand among Lepton Tarokli Selgi demand ama Piba Loijing that demand amuk Taropa Leptre Masina Madam Oidaga petrol pump game Mapu Sing Awaba Kaya Mayok Nade Yaragadi Selgi demand Taropagi Mahut donation oina Lapiyo Aikoisu Angam Basan from Hapjake Lakliba Selgi demand sing as a Aikoina Fangliba Sendong Dage Hendokre Haina Mamjana Makatarake Akwai ga thawgi gari ka tanate gari khuding mak ta moina lambis da lawri ba tax me ama se gamen na kai do la lei raga kai do kari yenga ga lei raga lohali no ba siwo aduna akwai loina mak se tok pata bane akwai di lambis da chatra ga ti akwai di kai dagi poche purakani aduna poche purakta ti akwai di thaw jo dum akwai upai leitre akwai lepning da jo dum lepani aduga akwai di aseng bagi haradi akwai lepning de ba aduga parza mayam akwai na lepa di parza mayam wa ga ni na akwai khanjai aduga akoina demand kai ka su akoi pining da badi laite demand to bira kanu hai badi nate donation oina lakpiu akoi angam ba pizage natraga di akoi se mathayam sare hai na akoi parbi ga masung government da adagi sa sing da akoi khangan jabai da mada sit and protect se tau jabane atar government asu ya mathu matam da lan je lotion biduna akoi da thoi ba thaudo ga di laibak se da wari ba si kokhan biu hai na hai janing ko assembly farming esa aroi ba nai ba hai di Poloi leba warep ama lobiyu kari tawraga poloi oigadaba no haido adugumba warep ama lobiduna parza mayam ge awaba si ubiduna gamena assembly sida achetpa khongpham ma galona na warep akanba warep ama lobiyu na haizaning Marathana Ramalomne say Sky Hospital providing 24/7 emergency service of heart attack in Manipur. Don't delay, reach out immediately. If you're having symptoms of heart attack like sudden onset chest pain, breathlessness, pain in left arm, heaviness in chest, collapse, etc., hurry. Consult our experienced heart specialist for best treatment to increase chance of survival, and our available services are EPS RFA for palpitation, device closure of AST, VST and PDA hole in heart, coronary angioplasty and stent implantation, pacemaker ICD combo implant, balloon dilatation of heart valves, all kinds of open heart surgery, coronary artery bypass graft surgery, surgical replacement of heart valves, MVR, AVR, TVR, any other children with birth heart defects, etc. Heart OPD timings 9 a.m. to 4 p.m. Monday to Saturday, Sunday emergency service only. For more details, please contact reception Sky Hospital. Imphal West District ki Ningthemcha Karongda laiba Holistic Vista Substance Use Disorders Treatment Center na drug amasung alcohol gi problem lairabasing matam gachunaba mongda sel yamna changdana layengli Social Welfare Department ki license makhada chalairiba treatment center asina piriba tongan ba servicing di detoxification, yoga and meditation, psychoeducation, art therapy, group therapy, cognitive behavioral therapy, cash management, relapse prevention program, relationship building worksheet,
family and friends therapy, individual therapy, addiction co-occurring therapy, aftercare, extended care, recovery convergence meeting asinasingbani. Malaysia ge Malacca da laiba Asia Metropolitan University dagi addiction laina gi matangda master's degree paibada natana ICCE Colombo plan dagi international certified oidaba Dr. Sapam Lalit na lingkhatpa treatment center asida miyoi lising ani gi mathakta layengkrei masigi manung miyoi lising ama hena mahausagi punsida halakpa ngamkrei treatment center asida laidiba staff pumnamag national amasung international gi thakta training fanglaba ngaktani hapta khudingi medical officer na treatment lawriba khudingmag routine check-up tawduna yamna checksina layeng chathai amaromda treatment center asida laidiba miyoi khudingmak ki right mapung phana ikai khumnaraga layeng chathaba asina maram oiraga staff amasung patient ani gi marakta afaba mari thamba ngami masida natana family education program pangthoktuna addiction laina karamna thengnagani haibagi gyan losing singsu imung manungda chap chana piri kanagumba drug natraga alcohol gi problem leiba yarobadi treatment center asigi phone number 9774857077 natraga 8798621531 natraga 9612323551 da ngasimag tanabiu. Break matungda mayam butaram nokchare makata bu pausing pizare Amaromda Manipur Petroleum Products Fraternity na changsileba khongjang ase saugat po inang ngasidage coordinating committee POL and Black LPG drivers singna trading fight of ge khongjang changsin ba hokre Hiramasigi matangda coordinating committee POL and Black LPG drivers ke general secretary Nambram Samungong na hai Manipur Petroleum Products Fraternity na retail outlet dealers amasung LPG distributors singa khusam daduna sel gi demand kaya toropagi mayokta ngasidage khongjang changsin na bu parep lokhe Makoy na laurakliba firep asida driver singnasu support tawbo oina ngasidage steering pai dabgi khongjang ase changsin ba hobani haina samungong na makhat takhe Mamangda khoigi consortium of Manipur Petroleum Products Fraternity in associate with retail outlet dealers and LPG distributors singna khoi han mangjong na tarik amadagi August ki tarik amadagi khoi lambi da extortion tarokpa puba thangmangam da demand mayam ama mathang han leiramba changdagi henklakpa aduna maram oiraga suna kanda transporter sing wenamak leiriba transporter Manipur gi leiriba IOCL gi Naraya Energy gi BPCL gi ISP gi LPG gi leiriba mayam punamak chida yamna chawu effect ama leirakpa idea puba thangmang ngamakta demand mayam duna torku maramdagi akhoi management amta ngamaktaba adugumana maram oiraga moida tawriba business ki leiriba mayam du moida ngamdabagi polam khaklerpadagi moigi sigi khongjang asi strike tawbagi khongjang asi moi changsalakibane masidagi horaga aduda akhoi transporter sing leiriba mayam BPCL IOCL Naraya Energy ISP LPG leiriba Manipur gi All Manipur Petroleum Fraternity haina moigi leiriba akhoi gi transporter sing gi moina strike sida akhoi driver sing gi maikai dagi su full support tawjari Ngasi akam patalaiba Idle Girls College Relief Camp ke inmate singna jatakhiba rally adu lakshinaba honabada Manipur Police na jatakhiba thawong aduna Eastern Idle School akam patam hai tamliba jahi nauriba mahairoi singbo aki akhang nanghan kiba thawong ado mahairoi luf tarukna akar mong ganin daba phungdurukle Desam M so case A MSF amade mahairoi luf ama yauna mahairoi luf taruk asina thadorokpa jarol amana hai akam patalaiba Idle Girls College Relief Camp ke inmate singna jatkhiba khongchat ado Laksinaba honabada Manipur Police na tear gas amade mo bomb na chingma kaptuna tankainaba honabada Eastern Idle School akam pat ke jahi nauriba mahairoi singda aki akhang nanghan bagi thawong ase lup tarukna akar mongda condemn tawi Biyamgi ihau ama thingnaba chathaba thawong ni hairabaso mahairoi sang amade mahairoi singda aki akhang nanghan ba ase wakal khanthaba ngamdaba nigi thawong ni makha tana leibak masa tadaba thawong ase chathabi kanu haina mahairoi lup taruke charol asina haide Ngasi akam pat Idle Girls College Relief Camp ke inmate singna jatkhiba rally amagi coverage loba chaluba impact tv ki paumi RC mangang cha furak pada chene ba SI Nikhil thabak tage terminate tawgadabani haina nongpok ningthau panthoibi development committee kerau bitrana lengak ta tashilakle thawong adubu yaning daba phongdoktuna nongpok ningthau panthoibi development committee kerau bitrogi president Salam Modu Mangolna hai paumi da khut tharakpagi thawong adu akar mongda condemn tawi Masagi mathau tawriba paumi amada Manipur Police na jatakhiba thawong ase ka henba thawong ni
Madungda asigumba thawong asi makha chana tawdanaba chenariba SI Nikhil khudakta thabaktage terminate tawgadabane amju amadi EGM na lawrakba firepta committee asina saugatkani haina mahakna phungdokhe. Anganmata ekhoi akampata ekhoi moriyadagi ekhoi gi inmate sing gi ekhoi lili camp da laiba ekhoi gi inmate sing aduna ngasi assembly ekhoi mifam pham ni bangda ekhoi CM da mori goiba ekhoi apen pen da ekhoi gi thamoi gi oiba wahi khara ekhoi memorandum ama bisanabgi damakta ekhoi CM assembly tana ekhoi na rally ama lakha matamda ekhoi ikhang khangdana ekhoi Manipur police ki yamnaba kano sipoi singna ekhoi gi invest sing aduga mungna rakpadagi adugamba mungnaba sing aduda ekhoi gi place impact tv gi ekhoi reporter ekhoi raja ramesandra mahana adugamba mafam aduda jangchanduna paulona basang matam aduda ikhang khangdana ekhoi gi mana sangma matam aduda ekhona press me la na hangi adu mani haina mana card sana haiba ekhoi SI amna mahapu SI du so ekhoi masak maming ekhoi chum loi khangjare haibe SI sina mahapu konjalaga ekhoi mami mamai khangde yamna thina ying na hingta na phubirakpa asima ekhoi muponi tho panthabi diplomatic committee karau kendagi karau bitragi oiba ekhoi apex body amagi president amgoina asigumba pressman gi ekhoi gi press ki hak mappa ekhoi pressman gi hak mapiba asi thamoi sona kandem tawi Akampat Ideal Girls College Relief Camp ke inmate singna chatkiba rally da inmate singa police ka mungna rakpadage thodok amada pawno bachetpa impact tv ki reporter RC Mangang Chabo SI amada tamthina furakpa ado All Manipur Local Cable Operators Association Amalkona yaningdaba fungurpe Association asina thadorpa cheror amana hai Paumida khut thaba mara leba SI adugi mathakta lengakna logi oiba Lokhatpa yaba thabak sing lokhatpiyo Majung tarakpada asigumba thawong asida chenaba singi mathakta Amalkona tumina khaklei thukloi hainasu cheror asina haide SBI Rural Self-Employment Training Institute RCT ge makhada beauty parlor management amade pigri gi matangda tha amachumna pangthokadaba training program hodukre Imphal West District ke Chakil da leba industrial estate ke complex cha thagadaba training program hodokpagi thauram aduda mari leinana SBI RCT Imphal West ki director Yumkhaibam Dewana hai India pumbagi oina jahi taraga nipan dagi nifuga manga fawbud lairiba naha sekbo masana masagi senthok lehenabagi pandam da lengak asina paikhalakpa khongthanggi saruk ama oina ngasigi training program asi pangthokpane ngasi pangthokliba training asiga tharaga taraga manga suba training program ne training program asi hek loibaga certificate amam su pigane masigi certificate asina masana masabu thabak pijana ba honarakpa matamda sel thungi mateng kaya su bank ki khuthangdagi lauthaba yabagi khudong chabu su pidi haina mahakna makha chakhe thauram aduda Manipur State Rural Livelihood Mission MSRLM ge State Mission Director N Bandana SBI LDM Imphal West KSS Rameshwar amade atei masak naiba miyoi kiyana thauram gi athoiba michunglen sing oina saruk yakhe अखोगी ट्रेनिंग जी फ्री ओइबा ट्रेनिंग नि हाइबदि मसिदा अखोगी एडमिशन की करी कैम त लेरोय अदुगा मसिदा अखोगी फुडिंग लोडिंग तौरगा अखोइना लोइना सप्लाई तौरगा ट्रेनिंग जी फ्री द तौबा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नि अदु ट्रेनिंग जी हेक लोइ कानसिदा अखोइना सर्टिफिकेट अमा पिगनि ट्रेनिंग दु लोइरे हाइबगी अदुगा सर्टिफिकेट जी पायरगा अखोइना अखोइ फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जिंग हाइबदि बैंक सिंगदगी लोन की खुदोंग चाबा फंगनि अखोइगी एंटरप्रेन्योर ओइनिंगबा सिंगना माइ पाकनबगी दमकता अखोइगी इंस्टीट्यूशन असिनासु बैंक नासु अंगम मतेंग पांगनि Lok Sabha ki MP Alfred Kangam Authorna Manipur ki Chief Minister Sindokadabani haina Parliament ta thamki bukpafam adu akan mongda kanjem tawi haina BJP Khundrakpam Manjal ki President Moirang Them Nirabanjana Phongdorukle ngasi Manipur Press Club ke Thangjing Hall da pangthokpa paumi shinga unaba amada Nirabanjana wafam pasi phongdokladuna mahakna makha chana hai Mamang thakta Alfred Kangam Authorna MLA oiringai matamda Manipur DGP ani thamsi amade Chief Secretary ani thamsi haina ching amasung tam ani thona khaidokna ba honakhiba misakne Hauzik Manipur da chathari ban ase karidagi horakhibanu haiben dingthina khangdana Manipur ki Chief Minister sindokna wafam thamlakpa ase hakchinna lawi loinana hauzik tholiba irang ase ka mari leinana NRC amadi border fencing na chingbo wafam phongdokpagi mahut tayon na wafam phongdokpa ase laibak thibani haina Nirabanjana phongdokhe
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯇꯣꯞ ꯃꯤꯌꯥꯟꯆꯥꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯣꯛꯅꯕ NRC ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯈꯨꯟ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯊꯤꯡꯂꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕꯅꯆꯤꯡꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯤꯡꯂꯨꯕꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯖꯦꯟꯗꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯆꯠꯊꯔꯛꯄ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯂꯥꯟ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ ꯄꯥꯔꯂꯤꯌꯥꯃꯦꯟ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ MP ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯜꯐ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯥꯔꯊꯔꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯂꯕ NRC ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ FMR ꯂꯧꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯖꯥꯔꯚ ꯐꯣꯔꯦꯁ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗ ꯈꯨꯟ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯄꯣꯄꯤ ꯊꯥꯕ ꯊꯤꯡꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯦꯝ ꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯦꯝ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯤ Relief camp da leiba inmate sing yumda halhanbiu haina protest tawkiba ado chief minister na inmate sing MLA sing yumda lege haibage changsing makhongjang oina uhan khiba adu laibak thibani haina committee on protection of mighty victims moregi vice president thoiba ningthaujan phongdorle hiramasi majang ngasi Manipur press club ke thangjing hall da pangthopa pawgi mifam amada wafam ase phongdokladuna thoiba ningthaujan hai Tha taraga manga hena irang thoktuna mayum da hanjin be yadaduna relief camp da leiba sing mayum da hanjin halu haidura ngasige khongjak adu jangsin bane masida chief minister na irang asin lan uhan ba khaktat na jana khongjang adu kanagumba political party kharana insin laga tawhan bani haikiba adu karamba political party ga inmate singa samnabaro haibadu chief minister na haibiu amade ngasige khongjang adu da Manipur police singa tear gas amade rubber bullet na chingba kapsin duna mioi taraga ni thoi asok apan nangan kiba adu awang ba thakta kandem tawi haina so bahana makha chana phongdokhe Honorable CM na ngasi aikoi gi khongjang asibo aikoi gi iumda hanjanabagi assembly na pass to view resource ma pass to be ka matam ma kakiro highway khongjang changsin besida madu ona tenaba da la ara no han to pe ka da aikoi MLA gi yumda lege yadabagi rally chatpani haiwo pot lon ko thopse asi faide lai utibni masi aikoi na strongly aikoi condemn tawi ma ki wafam adu masi hantopi ga damna haiwo wafam ma se koi victim ma ke degi haijari loina na ma ki pakhung gi salapada masi gi aiba rally du karagumba kharana politicalize to male politicalize to male habida na politicalize to bigano haiba mana tilama ka house tami madu mangna politicalize to bigano haiba na ai koi se political party mana insist to ka da injala ka da adu sinba political party mana organize to ba rally ni haina mahagna haibirab na ai koi ga samnari ba political party do madu ai koi ga means more degi chalai ba mafam punamati chalai ba lan chelaba victim man je masi ga chaminari ba Manipur pumbagi victim ya chaminari ba political party do madu mahagna kana karam political party no have se CM honorable CM na miyam khana changtobom thwe World Breastfeeding Week 2024 ge thauram Thobal district ki oina su ngasi dage Thobal district health society ge district mission director su oiriba CMO Thobal Dr. Painokulna haudoktuna district asigi lediba health facility punamakta chathaba hokre closing the gap breastfeeding for all haiba theme da Thobal district ge CMO complex leba NHM conference hall da pangthoki ba thauram aduda Thobal district hospital ge medical superintendent Dr. W Rohini Kumar amade child health Thobal DHSK director District Nodal Officer Dr. K. Sanjibna Akhanaba mitungin oina saruk yakhe medical staff sing amadi asa kaya saruk yaduna pangthokiba thoram aduda Dr. Wainokulna hai mamangai dagi hauna ahal laman singna mamagi khomlang ase sida hidak ni haina rabasu mama oibi kaya amana mamagi khomlang ase macha singda pithakna daba kaya ama yaure maru oina angang unaraba matung mamadagi ahanba tholakliba khomlang ase macha singda pithak pigatabane masida angang aduge tungda kanagadaba kaya yaure medical staff sing amadi asa worker singna wafam ase mutum khudingda khanganduna pangthokliba thoram ase mapung fahanse hainasu mahana makha chana apil tawke None Forest Division Sinduna Bandan Vikas Kendra Trifed ke Makhada beneficiary singda khudong chaba phanghanabagi thauram amanga se Longmai Part 3 da leiba multipurpose hall da pangthukre thauram aduda None district ki DC Sarat Aruju district asige SP in charge Namsadai Peter amade DFO None na maru oiba michunglen sing oina saruk yakhe
Benefit ase self-help group 35 da yenthokani. Makha tanasu None Forest Division ki makha da laiba Chupul, Lubanglong, Namkaulong, Goitang amadi Gyonglang Vidi DK da su yenthokani. Thauram aduda miyoi chamaromna saruk yakhe. All Manipur Muslim Development Committee Headquarter na mayai kaba chinjak sizinaramba miyoi mapan phagatlaga wakhal taminaraba tungda miyoi anina imung manungda khusinakre taret amana imung manungna pamba rehabilitation center da thamkre haide AMMDC ki Vice President Muhammad Abbas Khan na kudek piduna thadorokpa chorol amana hai ngasi ayu pung 10 makhairom tabada akaknaba paw amu phangbadake lilong haurebi tural ahanbigi area kharada AMMDC ki anti-drug cell ki thomi singna drive ama chathake drive aduda miyoi mapal ase chingnaduna wang paung tawbada heroin number 4 amati SP and 10 tablet na chingba sizinaba miyoi oirambadagi phagatkhibane imung manunggi miyoi sing kauduna wakal taminaraba tungda miyoi anide imung manungda sinakre aduga taret amana mahausage punsida hanjilakpa ngamnaba imung manuna pamjaba rehabilitation center singda khusinakibani haide cherol asina hai mayai kaba chinjak chabai duanba singda kanglo furuke khenaba thamdana amade aigi migi khaidana mayai kaba chinjak ki mayokta leminarasi hainasu cherol asina biyam apil charole Moirang Kampu GP da mahai masingi lamda afaba mahairoi kaya tholakpa ase yamna afaba khudam amani haina GP asigi hanagi pradhan Laurembam Rameshwar na phongdorukle Moirang Kampu Community Hall da pangtokhiba chahi asigi class 10 amasung 12 ke examination da mai paklaba mahairoi sing opagi thauram amada wafam asi phongdokladuna bahakna hai Kumja English Nation taraga taritagi hauduna GP asigi manungda leiba class 10 amadi 12 examination da mai paklaba mahairoi sing opagi thauram asi pangtokduna lakhibane Corona Laichat Lakiba Amade, Irang Asina Madam Oiraga, Matam Khan Lepkibane. Adum Oina Magjahi Asigi Oina Mai Paklaba GP Asigi Mahirosing Asida, Amukhana Kudol Piduna Pun Togot Pasi Hobane. Thauram adugi saruk amang oina Moirang Kampu Union Club na National Amade International Award Fanglakraba Amade Handakta Honorary Doctorate Fanglaba GP asigi hanigi Pradhan Al Rameshwar da su ikai kumnamutke Club asigi Vice President M Surkumar na hai Al Rameshwar na piyam gi yaifanaba amade GP asibu chawkhat maike da purakna ba thabak kaya tawbagi damak mamang da National Amade International Award kaya fangkre Global Human Peace University na handakta honorary doctorate pirakpa ase maikai asomgi oina yamna chawthokchani ngai ni haina mangna makatana phongdokhe Mahiroi sing haitare pung thopolona tungda moi bujati yuri wenimul wakhalonda aina sei puri pathokna dum lakchabani adon hayo pathokba je machi su hogi 2024 ki hogi morang gram bachai community hall sida aina ngamjaba haitare makoida summa medal lam salvik loina na asam khudon kaya togidna ina sigona haiba mahiroi sing asi opure tharum amasung mokhoi pung thokwa amagolona na ina angam magna ka Putin Pandagini yang Putin. Ngasisi ko yamna nuwaiba special day ne ko society club ki maike digi apene kanjai madam di karigino haraga August ki town 1 ngasi ki program sida uji marang ka program pasai ki ex-pradhan oriba Lamram Rameshwar na ki mahaki achievement marang program panchayat mahana ukiba performance mahaki performance di agreement ni India government ma ba pasal kambi dana international masu national ki award pa ama kusin nabirakpa magi tobimal khanba upira kogidam tamara program panchayat ki maike thagatpa harau pa pondok cheli lolana makhata bada tauru thabak kudimukta mafi mai pa hena lebak ki damakta marang program panchayat ki hena apa torpa Aroy beda moriba pau umuna pizare Lamdam asida mahausagi tangdulay taba phibam adu puraknaba ngasidagi anawban lamay ama hangdongpa hurani haina Manipur ki Chief Minister ng Tomon Birena phongdokre Chandel amasong Kaching District in Tona Badalay Bake Molnom Kuldat Lenga ki Ayaba Yaudana Saba RCC Thong Adu Soydana Tuwagani Haina Chief Minister ng Tomon Birena phongdokre
State asegi chakwa thaurangi thabak punamak maning khale haibase rang thamkiba budget estimate aduna mayek sengna takni haina opposition ki member MLA ke mega chanjana house ta thamkhre. Relief camp ta leiba sing masa masa ki yumda hanjil halu haiba demand lakiba khongchet ama thingna panabada police ka muna khre. Pau loba chang luba pawi ama police na furakpadagi shople. Amade pau loba chatpa pawi furakpagi matangda chief minister ga pawi shinga unakre. Chief minister chap chap action napatkani haibagi thazaba pidakre. Matang asida Times of Manipur na pisaba na bidangi Paulo Shinjare, hiding tabir besungbo amukana krumjare.